Құрметті ағайын туыс, бауырлар, құда жекжаттар мен ат сүйер қауым, ұлттық ойынымыз ұлықталып, дәстүріміз дәріптелетін даламыздың думанды тойын дәлелдейтін дүбірлі көкпар. Сіздерді ұлдарымыз Шанышқыл Әбілхан Бердіқожа мен Әбілхан Тәуекелге халықтан бата алу мақсатында дүбірлі көкпар додасына шақырамыз. 2023 жылдың 29 сәуір күні сағат 12:00-де Жамбыл облысы Жуалы ауданы Қызылар қауымында көкпардың басталуын хабарлаймыз. Көкпар беруші Нұрбек Әбілханұлы, көкпарға келіңіздер. Дүбірлі доданың куәсі болыңыздар. Ақшалай жүлде қоры 600 мың теңге. Өгіз өлдінің алды 1 тана, өгіз өлді 1 автокөлік. Жалпы салым қоры 1 миллион теңге.